kino kibanza ufise inyota yo gukorera Imana cyangwa ushobora kuba wari waranabihevye Imana iriko irakubwira yuko atavyo yigeze iheba Imana iriko irakubwira yuko igifise icizere kiri muri wewe wewe yariko arakwibutsa yuko wama mu vyumviro vyiwe akurimbura ku murango no mw'ijoro Glory to God. Pick up my coffee. Bila bahari waweza kausha bahari wewe kwa miguu nikavuka nikitembea piano piano okay piano piano okay piano piano dance dance
n'umukirisu ngaha icyo nzi DJ n'umukirisu reka tumve muri public haleluya DJ what now Ziki what Quando tu grama com gucha quase bem Arinho umutima wawe fata kugikiriza cyawe ubwire umutima wanje unamwe bimwe byose uno munsi turahimbaza uhoraho tukiriho twakira n'imitima iteze
cyubahiro Mana, turagushimiye. Uyu mugoroba nta rindi zina rikwiye kubaho atari rya Yesu Kristo. Uyu mugoroba nta rindi zina rikwiye gukomerwa amashyi atari rya Yesu. Uragomba ko Yesu agaza kino kibanza munyemera mukomera amashyi yawe n'impundu nyinshi. See
Chubahiru Amiwe Yeni Chubahiru Yeni Chubahiru Oh Hapare Move to Koravzase Oh Hapare Move to Koravzase Oro Hora Uru Hora Oro Israel
byaremwe byose kubera ko umuntu nicyo cyaremwe Imana iraba ikibonamo n'umuntu araba Imana akibonamo. Iyo uravye Imana uribona n'Imana ikuravye iribona kuko waremwe mw'ishusho y'Imana. Ishusho yawe yari yaremewe kuba publicite y'Imana. Imana yari yarasize hejuru ubuzima bwacu igikorwa gikomeye kwaho tuzoja hose bakaturaba abantu bazosubira kwibuka Imana. Ezekiel niwe avuga ngo wasize amavuta mu ruhanga nk'intoso nta kintu na kimwe cyoshobora kumpangara. Iri jambo sinzi ubona aje kuribwira bashobora kuba ari babiri canke batatu, ariko ngomba kukubwira yuko ivyo Satani yokubwira vyose arakubesha. Urafise ikintu nawe yifuza, kuko Bibiliya ivuga ngo yibwiye mu mutima ngo nzomera nk'Imana. Nawe igihe Imana ikurema ivuga ngo reka tureme umuntu ameze nkatwe. Haleluya. Now sinza gufata umwanya munini, ariko ndumva muhemu yerari muri kino kibanza mu izina rya Yesu Kristo. Muhemu yerari ngaha kumbura ari umuntu ariko arahunga kuko avuga ati ndazi ivyo nakoreye Imana irandondera kugira ngo impane. Ariko hari icyo ndakubwira, haheze imyaka 2000 irenga Imana ihanye umwana wayo ku bwawe. Ijambo ry'Imana rivuga ngo igihano kindonkesha amahoro cyabaye kuri we mu misisagu yiwe niho dukirira indwara. Yohana muravye ababwira ngo nguyu mwagazi w'intama w'Imana akuraho ibyaha by'abari mu isi. Imana ntitewe ubwoba n'icyaha. Uyu munsi Imana iriko iravugana nawe. Igihe wiraba mu kirore nigikubona, hari umuntu yiraba mu kirore agatangura guharura kangahe yananiwe, ariko uyu munsi ndasenga kugira ngo niwasubira muri kijya kirore nturabe make up gusa, nturabe umushatsi mwiza gusa, utuvuga amajambo Dawidi yavuze ngo ndagushima ko naremwe mu buryo buteye ubwoba kandi bw'igitangaza. Ndagushima ko naremwe mu buryo buteye ubwoba kandi bw'igitangaza. Muri wewe harimo ikintu Imana yifuza, muri wewe hari ikintu Imana ikeneye idashaka ko kiba kure yawe. Icyo kintu Imana ikeneye cyitwa umutima wawe. Imana iri kwibutsa ko yahanye umwana wawe mu gishingo cyawe. Ndasubira kubaza none we urinde kubera iki Imana iheba byose kugira ngo ibone wewe? Kubera ko ijambo ry'Imana rivuga ngo nzoheba amahanga ku bwawe. Kubera ko Yesu yapfuye kubw'ubuzima bwawe. Aho ijambo ry'Imana rivuga ngo ryari rya mbere Yesu yararavye Data abona yamuhaye umugongo, aca aravuga ijambo ribabaje, aravuga ngo Eloi Eloi lama sabachthani, Data Data wampebeshejwe n'iki? Ivyo byose vyabaye kuko Yesu yagomba kuja mu makondisyo y'umwana w'umuntu, yagomba gucungura sewe na wewe. Haleluya. Uyu munsi mpwemu w'Imana ari muri kino kibanza, muri uyu mugoroba mpwemu w'Imana ari muri kino kibanza. Reka ndakubwira ikintu kimwe, nturi uwiwawe, urafise ububazwa mu izina rya Yesu Kristo. Igihe waza mu isi ntiwaje uri igihamana, igihe waza mu isi ntiwaje uri impanuka, ntiwaje uri ikintu nabo baba baragutoye mu ibarabara. Icyo bataye uyu munsi nicyo Imana igomba ikoreshe mu izina rya Yesu Kristo. Waremwe wazanywe ufise intumbero ikomeye Imana yifuza gushikako. Imana yakuzanye, ijambo ry'Imana rivuga ngo mu gitabo cyawe hari handitse imisi yanje yose. Nturi igihamana, uri ikiremwa gifise projet, uri ikiremwa gifise intumbero, uri ikiremwa Imana yazanye izi ico kije gukora. Glory to God. Imana ishimwe cyane. Reka ndagusaba nimba uri ngaha urashobora kubutangazwa n'aya majambo niko ndavuga,
ariko nimba wumva ijwi riko riradodora mu mutima wawe rikubwira uti harageze ko wegera umuremyi wawe. Ijambo ry'Imana rivuga ngo twebwe turi kibumbano nayo no mubumvyi. Uyu munsi Imana iragomba ikubumbire destiny yari yaraguteguriye, ariko akana kanya keza Imana igomba iguhe sowe. Reka nsaba abo bantu badugije ibiganza tubakomera amashyi menshi mu izina rya Yesu. Reka ndabasabe mubinyemereye mwegegwe ngaho imbere mu izina rya Yesu Kristo. Yesu ariko arahamagara, ntugire ubwoba, egera atabwoba, egera atabwoba, egera atabwoba. Mubandanye mukoma amashyi kugeza abashitse bose. Imana iguhezagire cyane. Mubandanye mukoma amashyi kugeza bose bashitse. Egera atabwoba, egera. Ndabona abandi bariko baraza. Egera atabwoba. Yes brother, egera atabwoba. Uko mwinjiye siko muza gusohoka. Reka ndabasabe muduze ibiganza byanyu, mwebwe mwaje ngaho imbere, muvuge muti Mwami Yesu, muvuge muti Mwami Yesu, ndakwakiriye nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwanje. Ibyo nagendemo mu kutamenya ndabihevye, nakiri ubugingo budashira. Titi cyane gisasa, ndizeye ko wapfuye ukazuka ku bwanje. Uyu munsi byose bicitse bishasha, kahise kanje karahambwe, byose bicitse bishasha. Urakoze Mpwemu Yera, kuko nakiriye ubuzima, kuko nakiriye ubuzima bwawe mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, amen. Dukomere Imana amashyi menshi cyane. Haleluya. Reka babaje ngaho imbere babafashe mu izina rya Yesu Kristo. Nawe usige mu kibanza, reka uduze ikiganza cyawe uhumirize ku maso yawe. Sinzi iminota nsigaje, uduze ikiganza cyawe. Reka udugirize icyo kiganza Imana. Ndagomba ndagusengere kugira ngo Imana iguhe kumenya yuko utari umuntu asanzwe. N'igihe isi yobandanye kwibutsa ibisanzwe biri kuri wewe, n'igihe isi yobandanye kubwira kutabereye, urangamiza amaso mu ijuru uvuga uti urambesha, jewe nsa n'uwaremye isi n'ijuru, jewe nsa na Kristo. Data mu izina rya Yesu Kristo, aho wari uri Imana ihagukura, Imana igukura aho wari uri. Uri muri kino kibanza ufise inyota yo gukorera Imana, cyangwa ushobora kuba wari waranabihevye. Imana iriko irakubwira yuko atavyo yigeze iheba. Imana iriko irakubwira yuko igifise icyizere kiri muri wewe. Mpwemu Yera ariko arakwibutsa yuko wama mu vyumviro vyiwe, akurimbura ku murango no mw'ijoro. Glory to God, glory to God, glory to God, glory to God. Imana ikomeze imigambi yawe mu izina rya Yesu Kristo. Imana iguhe gutera intambuko idasa n'umwana w'umuntu. Imana igufata ukuboko
muri iri joro muri uyu mugoroba Imana igusikane aho yaguteguriye mu izina rya Yesu Kristo kuko nzi neza Bukoro taruwangera Thank you Jesus Ogotsindwa Oreshichoa urakoze Yesu urakoze mwamuye Bukoro taruwangera Nogotsindwa uyu munsi ndasenga kugira ngo iyi pamoja ikubere ikimenyetso cy'uko Imana itanguye ibihe bisasa mu buzima bwawe ikubere ikimenyetso cy'uko igihe cyawe cyo kuduzwa no gushyirwa hejuru cyageze iyi pamoja ikubere ikimenyetso cyo kugendana n'Imana mu rugezo utigeze kugendanamo n'Imana kikubere ikimenyetso yuko hari ibidasanzwe bigomba mu buzima bwawe reka ndagusaba ukomera amashyi menshi umwana mu izina rya Yesu Kristo reka tuduze ibiganza byacu tuyipasura Imana twese ibyo uhoraho yagukoreye ni byinshi uhereye ubu ugashitsa n'ibindi bihe bya none utereza amaso yawe inyuma ndakwinginze utereza amaso yawe inyuma uraba aho Imana yagukuye reka uno mwana nawe kubera umwanya wo kuvuga ku urakoze ku bikorwa byiza ukora mu mitima yacu amatransformation aguma abamwami Yesu Kristo ni wewe ntukugahesha niwe Mana y'ukuri niwe Mana ufite icyo wavuze uhereye isi
mani ya Mituru, mani ya Isaka, mani ya Abraham. Yamanye na Dawida nikakwana nitubu, yahaya matsi mangeri mu butayu. Sabu bwengura buraga nka Salomo, sabu mugize ubuhambe nka Yakobo. Ibyo ndakubwira ntubisaba uhoraho, niwe dawe yariho kandi yahozeho. Hari ikintu ntamenya w'Imana ntikikeneye, sabari mu ruhongore n'iyanama yazimiye. Wowe mbarira ikintu Imana itakora, ntibuze ko yahaye urubyaro n'ahana. Wowe mbarira isenge zitakwishura, gusingira indahera mu bugaragwa. Zion killer, mountain mover, promise keeper, nibagiye waymaker. Ubuhoho yamaremwe kugera, icyitwa umutima cyose kiraryoha. Niwabona ndiko ndagenda ntwenga, nuko ndabizi yuko Yesu ankoresha. Ewe ni brani, kandi ni brani. Yabayasigara ntabwo yari kwemera, ufira amashani nka twebwe bimutubura. Ndasimuka urukundo rwatumye Yesu abona, ibyaha byanjye aremera arabyikorera. Umviriza amuta, Yesu ntiwakitsa, atanga agakitsa, mitere ntuzikitsa. Mbega urazi ibya Pawulo na Sila, gira urazi Eliya na Elisa. Yibutsa urazi Mose na Yosuwa, zamuribuka amakuru ya Mesiya. Ratero netaro nutinye iyo ndwara, umukama yavuze ntabwo izokwica, kandi nubwo byanasiga ikakwica. Ntugira ubwoba azatuma, niwategeka imiyaga igahagarara. Avuze ijambo abarobyi bo bakaroba, niwe yatumye rwa rufi ruruka, niwe yitanze bakarekura. N'umwami mwiza agira neza, akora ibyiza bitunetse neza. Nanze nzokoma ndamuhimbaza, kuko ndabizi neza ntazomaramaza. Ni brandi, kandi ni brandi. Watu kama sisi hatukuhesabika, alitutoa nyuma akatufikisha hapa. Mtu kama mimi sikuhesabika, alinitoa nyuma akanifikisha hapa. Watu kama sisi hatukuhesabika, alitutoa nyuma akatufikisha hapa. Mungu aniwazie mema.
Sema tena mimi sana kwa sasa bila. Nimetoa nini? Nimetoa nini? Mungu aniwazie mema. Siwezi vuka bahari bila chombo chochote cha kuendea. Bila bahari waweza kausha bahari wewe, kwa miguu nikavuka nikitembea. Tofali naweza beba tofali mimi nikaliamisha na kulipeleka mbali. Ila ajali waweza zuia ajali wewe, za kunihamisha nisisonge na safari. Mtu kama mimi sikuhesabika, alinitoa nyuma akanifikisha. Mtu kama sisi hatukuhesabika, alitutoa nyuma akatufikisha. Naona aibu mbele zako Bwana, sababu haya umetenda, mimi siyastahili. Mimi ni nani? Mungu aniwazie mema. Nimefanya nini? Mungu aniwazie mema. Nimemupa nini? Mungu aniwazie mema. Nimetoa nini? Mungu aniwazie mema. Let's go! Let's go! 1, 2, 3. Tu fais bon? Viens. On va faire ça comme ça. 1. Hey! Bien sûr, 2 à 2. 1, 2, 3. Josephine! Sinabumba! Hey! Dositokumbulana ogikukusaya ndikungeni manaya umutimu. Let's go! Umutimu lale. Twagiye! 1, 2, set! Twagiye! Tu ready to get down so let's go! You want to be jump on it to so no no. But the heads are gira batuma. Let's go. 20. You ready to get down so to tuma. You want to be jump on it to 20. You want to be jump on it to so no no. But the heads are gira batuma. Let's go. 24. If we be here to the man, how we meant to. Nepote. No matter what can they come on my way. Utunga pizani utone ashe. I will preach the gospel till my last day. Piano, I'm gonna put up a piano. Tuggy, step. Piano. Okay. Piano. Jamani mimi sitaki shida ninachotaka. Jamani mimi sitaki shida ninachotaka. Juma we, acha we, nitaki mimi. Twagiye 1, 2, 3, let's go. Piano. Okay. Piano. Okay. Piano.
tokeni huko kwa klabu, kujeni kwa Yesu. Ukiniona nikiringa, niko na Yesu maishani. Hata wale wanapinga, tutapatana mbinguni. Wewe ushonje, come to Jesus. Wewe ugwaye, come to Jesus. Wewe ukenye, come to Jesus. Jesus, nahamagara 911, nahamagara 911, siga 99 akurikira 1 316 ndabikama vya love ni deep gushika ku banyamahanga, umushaha wanduye akawupiga ops big everything Natasha cops message niye kubo target ni ministry na urasoma wagurishije Yesu basangira uwamwiyakanye Yesu amuseka na urasoma babarana nababaye ashaka usome ko yabambi ngo bamubambi not who's there. Yesu agomba kurondera yihutira kurandura yakimuryohera ukubona umunyabyaha yindukira yakubo Yesu kuri boss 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 nabazanira umuntu let's go anyway ijyo time akeneye Yesu numuvera ku kazi ni chef umugore wa fresh arutumujana gukunda tudem profete gize presque yana twese yoboye inama ni bene BTS akeneye Yesu wabuyera tugendere utagira Yesu aragowe bisaba guhumuka yabizikiza genge wamuji wari yishwe na booster yasubiye kuwa bogosi yogagizimero kuva Yesu ashitse wamustoma posi kumbe nakera abavyeyi yagize yeshaka kuba tipe wari satisfe kuva Yesu abinize profete na bosi bati atari Yesu gukomera n'ibikomeza bigaragaza bikomere fise Nagweshoka tyo kwa vide Aba Yesu amahoro n'umunezero sima jivadi Kristo. Okay. Imana kuzaliza umeimagina utakuimana. Kosa. Ukanaye. Kukai gwanisho ugira iwise mo Yesu. Bana bena hallelujah.
Simba, Guccia. Venez nombreux, ouais, Jésus vous appelle. Venez nombreux, on a gagné, Jésus a gagné. Quoi c'est? C'est pas ma victoire, c'est la victoire de Jésus. Pas du coup c'est la mienne parce que j'appartiens à lui. Faut arrêter ça. L'idée vous est comme qui soit mis de ça. Faut arrêter. C'est pas. Faut arrêter ça. L'idée vous est comme qui soit mis de ça. Yesala gushaka. Reka kwigira wamboye akurata. Yesala gushaka. Reka kwigira wamboye akurata. Venez nombreux, abarushe n'abaremerewe, Jésus vous appelle. Venez nombreux, abarushe n'abaremerewe, Jésus vous appelle. On a gagné. Jésus a gagné. Quoi c'est? Quoi c'est? Jésus a gagné. Our best. Dazi yukuburi bize mukabwira basi ibibazo byawe nje kumavi. I know it's crazy ubuzima bwo mu muji mugurazi Jésus Christ yukariwe muti high bestie. Every morning ndagusengera ndaguhezagira. Don't worry, be happy, cause everyone do shit. High bestie. Hi bestie. Homeschool bilikute kumengo nuryohewe reka prof yagututse. Bestie t'inquiète ndagutamu tuverse ndazi ko ça va t'aider ntibiri gushavuye. Hi bestie, every morning ndagusengera. So don't worry, be happy, cause everything is good. 1, 2, 3, hi bestie. DJ Nafukamiye nambaba yari hasi twese turi tayari. Let's go. Are you guys ready? Position. Kodi chatuge kuri vinga pesa tani. Okay, guess the next. Twagere turaririmbana. We have no time, okay? Amoga tukuja. Tukuja. Say. La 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 la. La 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 la. Hakuna matata, japo Yesu na ukufata. Nabinditwiyata, ubugingo budashira. Aribazi tutobiheba, turacapandanya. Position.
Walizani tutavuka kini bado tuko hapa. Walizani tutachoka kini bado tuko hapa. Hey, walizani tutavuka kini bado tuko hapa. Je regrette pas. Limite je ne sais pas. Voilà les dish. Para contigo. Umusoda baristemba. Gerageza kumumenya daily. Kutana nawe nitobibera mateli. Urugendo jendi mani waisho. Kuva mwinzeo yasimetuza kweli. Let's go. Les bras à l'avant. Latéral. Fixe comme un bandana. Les bras à l'avant. Latéral. Fixe. C'est sourire. Oya, mubigirwa wanachonzoba. Matajia panda ninadoa. Pula. Yesu aradekesha. DJ, let's go. Twende. Wapi vigelegele? Moto.
generation. We are not, we are so for the generation. Even though we are missing nation. We are not, we are so for the generation. Now we are chosen generation. Now we are chosen generation. Tatuna, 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 Tatuna. Now we are chosen generation. Now we are chosen generation. Tatuna, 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 Tatuna. Tugende abanaki n'abaki b'igitego babuza gushikikanani wa musozi we w'igiriki imbere y'umusozi wanjye ndabibiki. Even though we are missing nation. We are not, we are so for the generation. Even though we are missing nation. We are not, we are so for the generation. Now we are chosen generation. Now we are chosen generation. Tatuna, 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 Tatuna. Iwe ya dushize kuruhande. Yadutoranye
nikiwa naye Bwana. Amejibu Baba, amejibu jibu, amejibu Baba. Hallelujah! Hallelujah!